Saleuem Merdeka dari kantor PBB Jenewa, Swiss, dari kamoe delegasi Aceh Sumatra National Liberation Front. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Saleuem seujahteura, saleuem peujuangan, dan saleuem merdeka dari kamoe Aceh Sumatra National Liberation Front nyang saat nyoe na di geudong PBB Jenewa, Swiss. Bansa Aceh nyang kamoe peumulia. Kamoe wakilah dari Aceh Sumatra National Liberation Front. Kamoe peusampoe teurimong geunaséh that lambong keu mandum syedara-syedara nyang ka lheueh meususah payah bak neususon keulai peujuangan nyoe dan bak neupeuék keulai seumangat bansa Aceh nyang ka jipeurheuet uléh manusia-manusia nyang hana meutanggong jaweueb bak thon 2005. Bansa Aceh nyang kamoe gaséh. Dalam padum uroe ukeue nyoe, geutanyoe bansa Aceh akan tasambot uroe keumeurdekaan geutanyoe nyang keu-48 thon. Dari kantô PBB Jenewa, Swiss, peureulée kamoe peusampoe keu mandum bansa Aceh bahwa Aceh nyoe peureulée tapeuseulamat, dan Aceh nyoe tanggong jaweueb geutanyoe saban-saban, terutama generasi-generasi Aceh nyang mantong muda beulia. Bansa Aceh nyang kamoe peumulia, saban-saban geutanyoe teupeue bahwa politik dunia internasional karab hana jimeudong lé rot bansa-bansa nyang teujajah. Tapi, politik dunia internasional akan meubalek, akan meuubah apabila bansa-bansa nyang teujajah nyan mulai peudeuh droe untuk peuteuntée naseb droe.